Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baiklah pemirsa, kita di sini akan melihat lomba masak antar salon. Pesertanya juga. Kalau bisa peserta-peserta lomba masak kami persilakan maju ke depan untuk kami mau tanya satu persatu. Ini apa dari daerah mana? Oh, saya dari Padang akan memasak mie lidi, saus kecap yang memakai kantongan. Salon bapak namanya apa? Oh, Santi Super. Kalau bapak dari mana? Nama saya Raditya Karnain. Saya dari Jonggol. Kedatangan saya sini untuk memasak cacing saus pedas. Nama salon bapak dari mana? Salon Santi. Kalau bapak sendiri, Nama saya suka. Bapak dari bapak siapa? Bos. Nama masak saya. Nama Bapak akan memasak apa? tuna sate. Nama salon apa? Jamal. Oke, silakan kita akan memulai pertandingan. Ya, terima kasih. Itulah saya dari wawancara dari perwakilan masak. Mari kita lihat mereka memasak. Silakan. Habis. Pak, ini kalau boleh tahu, Ini bumbunya apa semua? Bumbunya ada tomat, garam, rica Jawa, dan bahan utamanya cacing. Pertama-tama itu sayur-sayurnya dulu ya. Sayur-sayurnya, tomatnya, dan rica merahnya, cacingnya langsung dimasukkan di kasih halus. Ya, taruh air sedikit ya, Pak. Kalau untuk memasaknya ini butuh waktu berapa lama, Pak? Tidak lama. Setengah jam aja stop. Ya, makasih. Ya. Jeng, boleh tanya nggak? Ya. Ini mau masak apa? Lidi goreng saus lidi kecap yang sangat pedas. Bumbunya apa semua? Lidi itu bahan, bumbunya itu banyak, tidak terhitung. Sehingga nanti 1 tahun baru masak lidinya. Wah, butuh waktu lama ya? Iya, Pak. Ya. Mbak, masak apa, Mbak? Tuna masak. Bahannya apa semua? Ya, rica Jawa, asam kunyit, gula asam, kecap, dan fixin. Oh, iya. Ya. Tunggu tantangan gue. Lu semua kalah. Kalau menurut juri itu yang mana akan menang? Oh, jurinya lagi sakit kepala bawah. Ya, inilah peserta-peserta lomba. Waktunya sisa 2 tahun lagi. Nah, waktu ini nunggu lama sekali, Pak. Iya. Ini agak keras sekali. Tambah campuran apa lagi nih? 1 tahun. Ini dikukus supaya matang. Oh, iya, jatuh. iya. Tunggu kurang menit, Pak. Tunggu, Pak. Air gulanya belum datang. Air cuka. Wah, Bapak bisa pakai tangan ya? Bisa, ini tahan karena panas. ini kanibal alias kabal. Oh, Bapak terlalu cepat. Taruh. Ini lama ini. Garnish lagi. Weh, taruh di piring, baru kamu orang model. Ya, bagaimana ini, Pak? Sudah masakannya ala Wow, Santi. kelihatannya lezat ini. Ya, ini untuk sehat untuk tubuh. Untuk orang-orang yang tidak waras saja. Oh, iya, ya. Kalau menurut juri ini yang mana bisa mendapatkan ini? Ini cacing. Inilah masakan cacing pedas. Ya. Ya, ini sudah masak ya, Inilah sisa. masakan saya yang dari Jepang. Tuna sushi. Bapak, oh ternyata masih lama masaknya nih kayaknya. Digoreng itu. Tidak lama lagi, Pak. Oh, sudah meleleh Iya. Oh, ini biar lagi.
Oke, Piala. Udah. silakan Ya, Mbak. masakan ini saya. Ya, Aku bisa- video. Silakan. Ya, silakan dulu di bawah. Ya, inilah masakan-masakan dari peserta lomba kami. Yang pertama ini tuna ya. Tuna masakan Jepang sushi. Ya, kalau ini apa namanya Pak? Pedas. Pedas. Kalau aduh, konsepnya pedas. Ini apa ini? Ini variasinya Pak, cuma menggayai sedikit. Ini namanya mie hancur. Kalau boleh saya rasa satu-satu nih. Boleh Pak, boleh. Boleh kamu kalau aku jadi Pak. Samping belinya. Oh, mantap. Ini cacingnya Pak. Mana? Panas ini. Wah enaknya. Masih dipegang saja sudah pedes. Oh, Bapak pakai pakai sumpit ya? Tidak tahu aku pakai sumpit. Dari aromanya saja itu sudah mengundang selera. Makasih. Kalah kau. Aromanya menurut selera sumpit. Ini sama ini Pak bahannya. Bahannya sama. Iya bahannya sama. Tapi ini kayaknya saya lihat ulat bulu ini. Iya itu sudah Pak, paling enak sudah itu dari yang Padang. Masakan Padang ini yang paling supernya. Ini masakan. Ini apa ini? Ini apa nih? Ini sudah pakai biskuit goreng. Biskuit goreng namanya Pak. Minyak ini. Oke, pemirsa kita akan melihat siapa pemenang dari peserta lomba masak ini. Oke, saya akan memberikan 2 hadiah. Yang ini hanya juara 1 dan 2. Juara 3 nanti dikasih jatuh di jurang. Bece. Juara 3 kami kasihkan sebuah batu cincin. Batu cincin. Ya, juara 1 setelah yang 1. Sudah. Lanjut. Oke, juara 1 akan mendapatkan uang 500 dengan segelas teh gelas. Dan sebuah piala. Dan yang di juara 1 oleh Bob. Silakan Pak. Terima kasih. Aku berharap Tuhan berkatiku selama di audisi ini. Lomba masak. Ibu, Bapak, aduh, aku mau bilang itu. Aduh, Pak. Alhamdulillah. Ya, kita akan mengumumkan juara 2. Diwarai oleh Radikal. Silakan Pak, dapat tawaran kesan dan kesannya terakhir untuk diberikan kepada orang tua. Saya sangat berterima kasih telah mengikuti lomba masak ini. Walaupun saya hanya mendapat juara 2, itu lebih dari cukup. Saya bangga. Untuk orang tua saya mendapat juara 2. Ya, dan juara terakhir, juara ketiga adalah Bapak Ronaldo Wati. Kita tahu ada kesan dan yang telah diberikan kepada orang tua sebelum pergi ke akhirat dan ditanyai. Kalau sekarang tidak ada yang boleh dikatakan karena sudah juara 3. Aku mudah betul. Lebih baik dia diam saja dan berusaha lagi semaksimal mungkin. Ya, makasih Pak. Ya, makasih. Aplausnya. Ya, itulah lomba masak dari DDI. Sekian dan terima kasih. Nanti kita berjumpa lagi di lain waktu.